Skangther wo Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe ye nrao joto no Chubagra Jisu Khristo chini baoh panda thoi ye bahchanaiha, akhe tini yo bung thoi ye bahchamo ni sal wo nrao joto no aini khaphang ni hambai yaphaih ou. Akhe nrao joto no Isor se kplung khe bo bini kauthai khnamo ni deing yo hammari kplung ri thou, akhe brom bai chumari Probhu mainang si thou. Amen. Akhe Isor ni kautma tini yo chung sakhouh khnalai phi ya nai ni baoh panda wo jora chung lalai phi nai. Skang wo nrao the ang sakhnari ha, Jisu Khristo le boiboi no thoi ou hingmo ni kauthai ma wo khathoi yagnaima bthaima mmung sning rao chung ri ha. Abo ni kauthai ni deing yo no chung Jisu Khristo le boiboi no bung le chini nini aini baoh panda wo, nini aini baoh panda wo chini dosa no ho ye kros wo bung thoimo ni kautma no chung bini kauthai ni deing yo chung srai khe chung bchi ha. Are mi chini Probhu ni mmung se baju ye tongnang si thou. Himba taoh le bung thoi ye hortham saltham bung thoi ou chih bahchamo ni kautma se. Bo no chung khathoinai rao joto chung khathoi ou. Akhe sanai pho no nang ya khe chung mukhosto hahpaimo se. Himba bo ni kautma no chung samo ni deing yo bai khnamo ni deing yo kta khe chini thing snungkhouh anma bangma tongthou khe ang ma tong ou. Are bai tini yo aini takhu rao mkhu rao no uaingsouh ye mkha ri ye, uaingsouhma saingmo bai khe ye bo kauthai no khnasao nai hing khe nrao joto no Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe ang ma kabo phi ja ou. Akhe Isor ni thing yo uaingsouhma sisa sai na. Abraham ni Isor, Isak ni Isor, Jakob ni Isor Apa, nini uaingsouh hiaomo bai khe tini yo bo salta salgroi nangma, nung purthimbi ni pap no mchem ye bahchamo, hortham saltham nung bahchamo, Probhu sal souhphai ha, are mi Apa, bo sal souhphaimo khe chung no rangma kaham, sori kaham khe nung tuibimo ni bai kangthai ni khakchangmo ni kau yaphaih ou. Hallelujah. Akhe Probhu Isor, tini ni kautma, nung thoi ye bahchamo ni kautma no sakhi ri ni hing ye Apa, ang nini sleing ong ni mchang ya ha bahcha, taoh wo ro achouh ye tongphai ou. Nung se Apa, bo papi ni mkhu bislai dei nung laiphla di. Apa Isor, abo ni deing no chini khathoinai mthoh rao bai khe khathoimai ya kho raobu joto bo kauthai ni deing yo asirbad mainang si thou. Brom bai chumari nung la nai, chini brouh bai Apa, joto chini dopha raobu, chini jati baithang raobu, bo kautma ni deing yo nini deing asirbad mai nai. Chung tuikhouhnai Jisu ni mmung bai saing ou. Amen. Akhe chung point no chung phutha sing phi nai ha, Jisu thoi ni uchih bung bahchaphimo ni kautma no tui ye chung salai nai. Mathai bsung songkhol phehchaihma mtang tangha manchi chung pore na, mang mi bo no ang pore hing khe tre wo khe bo Mathai ni suhso khe ye clear khe nuh ya ongmo ni baoh ye. Bo ni deing yo no Mark song, kautma kaham Mark, Luk, John rao pho no soi yag ou, bung thoi ye bahchamo ni kautma le. Akhe sichukra rao pho no tre bangma soi ou, abo ni kautma wo. Himba Mathai ni no se ang bisi baoh tini naisuhmo le onggra nai. Hing khe phai di Mathai bsung songkhol phehchaihma mtang tangha nching yo tang broima pai ri ye chung sisa pore lai na. Abo ni Sabath sal lai khe bar ni poila sal ni aichu wo Magdala ni Mari bai tre keha Mari abo hakhor no nai ni thannglai ha. Akhe nai di, arphuh wo banglai kraoh phai ha. Ma hing khe, Chubagra ni angel chuha ni phaikhlai ye abo hloung no nuihphai mi, akhe abo ni sahka wo achouh mi. Bini bsaoh nougkha phor dei khe kara ha, akhe bini rri rao khebu yeng dei phoih ha. Akhe abo hakhor mruhnai rao krima chá ye koloi ha, akhe kthoi kchoha ong thanng ha. Ro wo Isor ni kautma chung pore thing yo bangma ro pore ye chung khnama tong ou. Akhe Isor ni kauthai kthar rao no chung par sading sading khe chung bangma sakhlai tui no thanng nai. Akhe joto Isor ni kauthai kthar chung poremo rao joto Probhu se chini sahka wo asirbad ri ni thou. Akhe taoh chung boro nuh ha Sabath sal. Tini Jisu Khristo bung Kalvari hathái kros wo bung no beyagmo khe bu karbeingmo sal. Karbeingmo sal khe chung chini kau bai, Kaubru bai so khe ang sa rung ya thanng ha. Sukurbar, Friday yo bung akar beingmo sal Passover hing saikau bai khe samo. Yaphang phuh wo Israel rao Exodus hingkhouhmo msung sung chingnoi yo chung nai khe, poila ni kar beingmo sal, Mousi Pharaoh ni sleing, Jihudi rao Pharaoh ni sleing wo klái tong phuh wo tuikhouh bi yagma ni skang tei droih yo sakra thoimo ni somoing yo kar beingmo sal brao palaolai ou, abo khe bera ni thui no urphang bai panjra wo si di. Mang baoh ye hing khe, mthoinaima thuimari bai Isor abo Aigupta ha wo manang wo tongnai je sakra rao no mthoinai ong tong mi. Abo ni kau samo bai ye Mousi chung no khe abo dei khe si di hing ye ha khe boi bino kau la ye Israel rao brang, joto su Jihudi panji suh la abo dei khe si ha, akhe brang no kar being ha. Kar being ye je thui si yagmo rao khe kar being ye no khuinang ye brang thoi ya ye youh ha. Abo dei khe no joto abo thui ni chin no nuh yama khe, nuh yama nouh wo khe hahsoing ye mthoi ya ha. Joto sakra, bsa sakra suh le, ma hinai taumung taurzang, akhe yak bai rimo, muima rao soite se brang ni thaikra le thoipai ha. Abo ni deing yo no Israel rao sleing ni brang no phiouh ye hoih ha. Abo ni deing ching yo se kar beingmo sal palao bi ye. Kar beingmo sal, yaphang phuh Jihudi ni je brang bar, festival dei khe brang palaomo boi yo, smai kta dei chung nai khe, purthimbi ni jug pho khroh khroh khe Leviticus bsung sung kholpheh thamma jila chung nai khe chung nuh ou, mung sning brang festival brang palao ou, aboro wo, jug pho mung sning khe chung khe mai ou, abo ni kau rao no chung sa ya. Himba Passover, kar beingmo sal wo Jisu Khristo thoi ha, akhe kar beingmo sal ni te somoi yo khe Sabbath sal nung ha, abo khe, Seven Day rao, akhe te Church of God rao brang palaolai ou bo Sabbath sal no. Akhe taoh wo Jihudi rao pho no bo Sabbath sal no leinghoih ou, bo khe the day of rest hing ou, leinghoihmo sal se, tuikhouhmo ni sal le ong ya. Akhe Sabbath sal ni lai khe hing sa ha. Sabbath sal ni lai khe abo ong khe, Sunday, chung kaukti sal hingmo no souhphai ha. Kaukti sal ni bar poila hing ha sing khe Sunday, chung khe, chung tukemo khe Monday, Tuesday himba Sunday ni se chung tuke ou. Bar poila Sunday, kaukti sal, okay. Magdala ni Mari bai, akhe Jakob ni mma Mari. Arphuh wo tre chung boro boi yo tre chung nai khe chung Johon rao, chung Mark rao chung tre nai ha sing khe, chung tre bangma boro nuh ou, himba boro khe bisi baoh wo chung nuh ma khe Magdala ni Mari bai keha Mari. Magdala ni Mari bai keha Mari, abo no chung khasa khe snung khe tre chung sinai sbo ni mma so chung simai nai, akhe abo Mari ba sbo so simai nai. Jisu Khristo bung hamrimo brouhma keha tong ou, abo pho Mari no. Abo dei khe ye bangma tong ou, himba boro ni Mari kenoima. Brang khe Jisu Khristo ni kthoi ni bsaoh no thao phu ni hing ye thanng mi. Akhe nai di, arphuh wo banglai ktor, banglai kraoh khe phai ha. Arphuh wo banglai kraoh khe phai ha, tma hing khe Chubagra ni angel, sorgodut, sorgodut phaikhlai ye abo hloung no nuhphai mi. Probhu nung bachoi tong nang si thou. Sorgodut phai ye abo hloung no nuhphai khe, akhe abo ni sahka wo achouh mi, hloung no nuh ye abo ni sahka wo achouhphai mi se ha. Akhe bini bsaoh nougkha phor dei khe kara ha. Abo sorgodut ni bsaoh se nougkha phor dei khe kara khe, akhe aboro wo hakhor mruhnai rao krima thota chá ha, krima chá ye koloi ha, akhe kthoi kchoha ong thanng ha. Isor ni, Probhu ni mmung bachoi ye tong nang si thou. Boro chung nuhmai ou, sorgo ni angel phaikhlai ye abo bar poila Sabath sal ni sal lai khe, bar poila aichu wo khe Magdala ni Mari bai Mari song aboro thanng ye, thanng phuh wo khe banglai to, banglai kraoh khe phai ha, banglai kraoh khe phai khe kchuha ni angel phaikhlai ye, abo hakhor no khusa phai mi. Hallelujah, Probhu nung bahcha ye tongnang si thou. Jisu Khristo thoimo phoh ye tingmo hakhor no khusa phai mi, banglai kraoh phai ha, khusa phai khe, abo hloung sahka achouh khaoh ye, bini bsaoh khebu nougkha phor dei khe kara khau ye thanng ha, nougkha phor dei khe yeng dei khe phoih ha bini bsaoh, abo angel ni bsaoh khe. Akhe hakhor mruhnai rao krima chá ha. Bo se chung siyatma. Hakhor mruhnai rao krima chá ha, akhe kthoi chohang pai thanng ha. Probhu nung bahcha ye tongnang si thou. Boro chung siyatma khe Jisu Khristo no ham yag ye, Jisu Khristo no maya chá khaoh ye, naisa khaoh ye tongnai rao, bung thoi phuh pho nai ye tongnai rao, akhe bung hakhor phoh ye hortham saltham tha khe mna thanng ha no hing de choung ha pho si ye thanng ye aichu wo thanng khe, thanng ye thao phung ni thanng phuh khe boi boi no Jisu Khristo le bung bo purthimbi ye tong phuh wo, brouh ni Mesia le brouh ni yak wo yaphai yag nai, Mnusu Bsala no le akhe bung kros wo ri yag nai, be yag nai, akhe hortham saltham bung no hakhor phoh nai, abo pai khe bung bahcha nai hing ye bung sasaomo dei kheno Jisu Khristo le abo kthoi thoi tongmo hakhor ni bahcha thanng ha, brekhe hing khe, nougkha ni angel phaikhlai ye abo hakhor no doka phiao phai ha. Himba Jisu Khristo le aphuh wo hakhor bukcha se thanng ha, Probhu nung bahcha ye thanng si thou. Tma hing khe aphuh wo muhphrih kchung ha wo se Jisu Khristo le kthoi ni bahcha mi. Akhe abo ni bthaima no nuhnaima khe phnuh ha, mkoih bai daohkha khe abo no nuhruhnai rao khe, bo chung nuh ou, hakhor mruhnai rao khe abo no gothona, abo ni gothona no mkoih bai khe nuh ou. Abo hakhor mruhnai rao le khathoinai rao de, khathoinai rao ya, khathoi ya rao se. Brao no khe Pilat ni thing yo se Pharisai rao, akhe aokchai ktor rao thanng ye Jisu Khristo no hakhor phoh ha, phoh khe brao ni bkha wo choung mi Jisu Khristo le bung sasaomo tong ba, bung le hortham saltham khe bahcha phi nai hing sasaomo bo ye, boi bahcha thanng ano hing de choung ha, are khe bini bsaoh rao no, mmang rao no khau ye tuinang ano hing de choung ha. Abo ni baoh ye Pilat ni thing yo permission saing ye, Pilat khe jongil brouh bangma hoih ye, abo hakhor no, abo ba nang khe nai khe ba nang mruh ye tong, mruhlai ba le hing ye sa khe, boi boi no mruh anma permission, hakhor mruh anma permission mai khe, abo hakhor no silphung khaoh se brang khaphung khaoh ye, khara khaoh ye, abo no silphung khaoh ye, tre le abo hakhor no khusa mai ya ong thou hing ye silphung khaoh mi. Abo hing khe abo jongil rao aboro guard khe khaoh ye tong se, mruh khaoh ye tong mi. Abo se taoh wo chung nuh ha, brang ni mkoih baithang bai khe nuhmo kheno aichu krao phai ye sorgodut phai ye abo doka khusamo nuh thanng khe brao krima thota chálai mi se ha. Probhu nung bahcha ye tongnang si thou. Are mi brouh rao choungmo dei khe Jisu Khristo no le khau khouh ye tuinang mi ya, himba bung no le chuha ni Isor se bung no sorgo ni ching yo phaingmar bai khe bung no yaphang bung thoi phuh le pap ni, mainai, pap ni dosa no lai no bung bini bsaoh le rizahao rizaha mnusu bung ongmo dei, bung khe khaohha khebu rizaha rizaha Isor, khaohha khebu rizahao rizahao mnusu se. Himba bung Isor ongmo ya mani, bung mnusu ongmo bsaoh mmang le Calvary cross wo no thoi ha, Probhu nung bahcha ye tongnang si thou nini aini baoh panda wo. Nini aini baoh panda wo, nini aini pap ni dosa wo no abo bsaoh pap ni, pap bai khe ye, pap dosa homo ni deing yo abo brouh mnusu ni bsaoh le, bini ha ni bsaoh le Calvary cross wo thoi ha. Thoimo bai kheno hakhor wo phoh ha, himba bini phola jila wo khebu bung Isor ongmo ma. Aphuh khe abo sal karbeingmo, mainai sal ching sal noima, Sabath sal ni te sal bar, abo sal poila ni sal aichu wo khe boi boi no Jisu Khristo le bung bahcha nai hingmo ni kauthai no souhplung khe phai ha. Abo le brekhe hing sing khe muhphrih kchung wo bung abo sal aichu krao khe bung thoi ni bahcha ye hakhor bukcha ongmo no Mary Magdala ni Mary song, Mari song rao nuh ye ha. Akhe abo mthaoh ya, hakhor mruh tongnai rao pho abo hakhor no khusa ye tongphaimo nuh ha, sorgodut khusa phaimo no nuh ha. Abo khe nuh khe brang krima thota chá ye thoi chohang pai ha. Himba abo angel rao abo broi rao no ta kri di hing ye sa ha. Tma hing mi, nang rutuhmo Jisu Khristo le, nrao rtuhmo Jisu Khristo le bung le ro tongsi ya. Bung le nrao no skang wo sasaomo dei, bung le Galili yo thanngsao ha, hing sa ha. Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Jisu Khristo le bung sasaomo dei no, bung le kthoi ni bahcha ye, Galili yo nrao ni skang wo bung le thanngsao ha. Ta kri di, thanng ye, aini sichu rao no Galili yo thanng di hing ye sa di, aro wo brao bai ang malai nai, hing ye Jisu Khristo pho no sa ha. Akhe himba ta kri di, tma hing khe, angel rao brang no nuh ye ha, aboro angel rao no nuh ye ha, abo Mari song thanng ye malai thanng phuh wo angel rao no nuh ye ha, angel rao khe bekhe sa, ta kri di, tma hing khe, nrao kros wo beyagnaiha Jisu Khristo no rtuh mi hing ye ang si ou. Bung le ro wo kroi kha, tma hing khe bung le, bung sanangmo dei bahcha ye phai di, bung no toing yagmo rao zaga no naiphai di hing ye, bung no toing yagmo zaga no pho phnuh khaoh ha, akhe bung no ri bai khe kharamo, ri bai khe abo bung no, ri ksa bai khe bung no chumri toing yagmo abo rao no pho brang nuh ye ha. Abo dei khe thanng ye phnuh khaoh mi se abo sorgodut bai tuinang ye. Abo ni khe daiphroih phroih thanng ye, bung le kthoi ni bahcha ha hing ye sichu rao no sa ye di hing sakhnari ha. Taoh le bung bahcha ha hing ye sakhnari di. Akhe nai di, bung le nrao ni slái skang Galili yo se thanngsao ha, thanngsao tong ha. Aro wo nrao bai nuh ye, nrao bung no nuh ye nai hing sa ha. Nai di, bo ang samo no bkha toing di hing ye kau kchai ha bo broi rao no. Abo ni khe brang daiphroih phroih hakhor ni bahchanang ye, krimo khaoh ha, khakamo khaoh ha, krimo khaoh ha, khakamo khaoh ha bai khe ye bang sakhnari ye khaihlai nang ha. Khaihlai nang khe, abo ni khe nai di, Jisu brao no malai ye sa ha, hamthou, akhe brao thanngsing ye brao ni, thanngsing ye brao ni samo thanngsing ye, thanngsing ha, hamthou, akhe brao thanngsing ye bini yakoung rom ye khlum ha. Abo broi rao no, broi rao thi Jisu nuh phai mi se ha. Abo dei khe sorgodut bai khe sakhnari pai khe brang thing yo nuh phai mi se ha. Jisu Khristo ar kasa nuh phai ha, hamthou hing ye sa ha. Akhe abo broi rao, abo Jisu Khristo se hing ye si khe, yatheh yo klái ye khlumlai ha. Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Abo ni khe Jisu brang no sa ha, ta kri di, thanng ye aini sichu rao no Galili yo thanng di hing ye sa di, aro ang brao bai malai nai hing sa ha. Abo ong khe abo broi rao no sa ha, thanng ye sakhnari di, aini sichu rao no thanng ye sakhnari di, ang brao no aro thanng malai nai hing ye sakhnari di, aro thanngsao di hing ye sakhnari di hing ye sa khe, brang mosto khe khabahchalai ha, khabahchalai ye krimo khaoh ha, khakamo khaoh ha. Himba Jisu Khristo no brang nuh khe khakamo bai khe brang thannglai mi se ha, Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Bo ni kauthai no chung bangma boro wo chung nuhmai ou. Ang bai Jisu Khristo le thoi ongsi ya, bung le thoimo ni bahcha ha. Bung le Isor bung no samung tangma hing ye Kalvari kros wo thoimo bai khe chini pap ni chaohrao somrao tongmo yeng di phoih ri ma ni samung. Akhe Isor bai chung thalai yang tongmo no mtha phi yagma ni samung le, sorgo doka chini baoh panda wo phung yagmo no khusa phi yagma ni samung le, bung le tangpai nang ha, abo dei no bung le thoi ha, hortham saltham khe boi bino bung le bahcha ha. Hallelujah, Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Probhu Jisu Khristo le bahcha ha, bung bahchamo dei no chung pho, je bung no khathoinai rao le, chung thoiphi pho uchih bahchaphi nai hingmo no bung uchih chung simai ou, Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Akhe bro mangkhor mruhnai rao brang nuh ou. Nuh ye, akhe aboro brouh ni aboro wo chung nuhmai ou, Mathai bsung songkhol 28 mtang tang 11 no. Brao thanng phuh wo nai di, hakhor mruhnai rao bsing ni áda doli bsing yo thanng ye aokchai ktor rao ni thing yo bo no sakhnari ha hing sa ou. Bo ongmo no sakhnari ha, brang ni mdul ni áda se hing sa ou. Bsing ni áda hing sa ou. Pah thanng ya. Aboro, abo ni ongmo ni abo, Jisu Khristo hakhor ni bahchamo bai, akhe sorgodut phaikhlai ye yeng dei phuh ye kara khau thanngphaimo rao no, akhe banglai phai ye abo hakhor khusa phai yagmo rao no, sorgodut khusa phaimo rao no nuhnai rao so, abo brang no nuh ha sing khe, ordek brouh le thanng ya, ordek brouh abo brang ni bsing ni áda se abo aokchai ktor rao ni thing yo thanng ou. Aokchai ktor rao ni thing yo je ongmo no sakhnari ou. Akhe brao brouh houhgra rao bai malai ye kau tisalaiphai ha. Brao jongil rao no rang ri ye sa ha, Nrao being no sa di, bini sichu rao se hor wo chung thupai tong phuh wo phai ye se bung no khau ye tuinang thanng ha, hing ye. Akhe bo kau hatuinai ha ni khunju wo klái khe, chung bung no khamsang ye nrao no khaukchuima ni phiouh nai. Are ong khe, brao rang la ye brao no phrung yagmo dei sa ha, akhe bo kautma se taoh thoh ha Jihudi rao ni thing yo kplouh ye tong ou. Boro chung nuh ou, mruhnai rao brang samo kau se. Mruhnai rao, aboro ni bsing ni áda hing se sa ou. Aboro ni bsing ni áda, ordek hing pho sa ya, áda. Hing khe abo rao bsing ni áda le khathoi thanng sing ha Jisu Khristo no chung simai ou. Jisu Khristo le Isor ni bsala so, Mesia so no, bung le Isor so no, bung thoi ye bahcha thanngmo no nai ye pho, brang ni bkha wo Jisu Khristo no khathoi thanng sing ha, ordek brouh le. Abo no brang aokchai houhgra rao ni thing pho thanng ya. Himba aro ni áda, brang ni bsing ni áda khe aokchai houhgra ni thing thanng ye je ongmo ni kauthai no sakhnari khe. Arphuh khe aokchai rao bai sa ha, are pho, nrao no ang, nrao no sichu rao no, akhe jongil rao no, abo dei khe jongil rao no sa ha, kaukti saphai ha, brao jongil rao no rang ri ha. Rang ri ye, brao no bodei khe kauphi sakhi ri nai ni baoh panda wo sakhnari yag ou. Hatuinai rao bai khe brao no samo khe, hatuinai rao ni thing pho thanng sakhnari nai. Abo khe hatuinai rao, bekhe hing khe tai phuh wo chung, skang wo bung thoi phuh wo ni kautma no chung sa ha, arphuh wo mmang soite pho kma ha sing khe, brao ni baoh panda le bipod ktorma se, brao no mthoi ya naima se ong nai. Are mi brao ni samung joto suh abo jongil rao brang mruhmo ni samung no tangsouhmai ya sing khe brao le bipod klái nai se. Are baoh ye abo no pho jongil rao no sakhnari ha. Hatuinai rao bai khe nang no abo dei khe sa pho chung se buzu khe salai khnari nai, buzu khe ang chung buzu khe pai nai, ta uana di hing ye sakhnari ha. Akhe bo rang la ye se nrao sa di, bini sichu rao se hor wo phai ye mmang no khaukhouh ou hing sa ye. Taoh thoh ha jora wo bono no brang abo dei khe la ye no kplouh ri ha, abo dei khe taoh thoh ha Jihudi rao ni thing yo, Jihudi rao ni thing yo bono kplouh ye tong ou. Taoh wo pho no thanng ye Jerusalem rao wo Isor ni kautma, Israel wo thanng Israel ha wo Isor kau sakhnari nai di. Bo kau no brang sasao nai. Abo dei khe se bo mangkhor mruhnai rao deing ching yo se abo dei khe ye bodeima message souhphai ou. Ma mi sing khe aokchai houhgra rao bodei khe ye kau banao mi, kauphi no kau nouh khe mi. Are mi khathoimo brang thing yo tongmai ya khou. Gothona gboi no brang nuh ou himba brang khathoimai ya khou. Ma mi sing khe Isor ni phola bai boiboi daoh daoh khe mkoih kiau ri ye boiboi daoh daoh khe khathoi ri yagmo ong ya sing khe brouh le khathoimai ya hing chung ro simai ou. Himba aboro ni jongil rao, Jisu Khristo thoi phuh wo nuh tongnai ajo, jongil khrouhha, jongil khrouhha bung le Isor ni bsala so no, akhe bini mbara kolchaunai rao khe bini yakpha khilbuhnai rao le Isor ni bsala so no hing ye yakgu le brang si ye. Bangma brang ni kautma, ksung kautma pho chung history rao chung pore khe, museum rao chung te pore khe chung nuh ou, brang Jisu Khristo ni baoh panda wo se Calvary cross wo bung thoimo no sakhi ri ye se Jisu Khristo le boi se hing ye brang sakhi ri nang ou. Abo dei khe ri nang ou himba boro ni abo mruhnai rao ni bsing ni áda rao pho brang nuh no, abo dei khe no brang pho no sakhi ri ye thoi ou. Martyr khe thoinaima bangma chung nuhmai ou. Akhe himba boro ni áda rao le nuh ye tong daoh pho se abo no brang beram se khathoimai ya. Aboro se khathoimai ya, hing khe abo ni kauthai ni deing yo se taoh thoh ha jora abo dei ma kplouh ye tong ou. Himba Jisu Khristo le cross wo bung le thoi ha, akhe bung le bahcha ha. Akhe chung taoh wo tre abo ni kauthai no chung bo le Mathai, Mark, Luk, Johon song soimo ni deing ching le chung kaham khe no si ha. Himba taoh le chung sichukra Paul ni deing ching yo chung sisa bung le kma saphi. Bung le mkoih bai so le nuh ya, himba Paul le bung le phola bai so khe bung no Damaska kaing bai ching yo boi boi so bung no phnuh yagmo, phnuh splang yagmo ni deing yo bung khe nuhnaiha ba. Bsaoh bai daoh kha khe le Jisu Khristo ni sichu ong ye le bung le bini bo sichu kra rao dei khe le bung nuh ya pho. Boro wo Thoma song rao tete rao le yaksui bai suhsing khaoh ye khathoi mi se. Himba Taoh khe Paul thing dei ching yo chung nailai phigra na. Waihama Korinth bsung sung chrama, mtang tang, tang hama ni ching yo chung sisa porelai na. Mtang tang hama ni ching yo pore na. Takhu rao, kautma kaham ang nrao no uaingsouh ri ni choung ou. Abo le ang nrao no tma kauthai la ye kautma kaham sai, nrao tma no yachaoh ye la, akhe nrao kchaih khe khathoi ye rom abo rao no sei. Nrao se areing areingma ni khathoi ya ong ya mani, kchaih khe rom mi ong khe, abo bai se nrao le tuikhouh yagmo mai ou. Tma hing khe ang pho abo no no yachaoh ye la mi ba, nrao ni thing yo pho nangthaohmo hing ye no sakhnari ou. Khristo le sastro ni kau deino chini pap rao ni baoh ye thoi ha. Bung thoimo no pho Paul bung sakhi ri ou, thoi ha. Akhe hakhor wo phoh yag ha. Hakhor wo phoh yag ha, thoipaiphi ye uchih hakhor wo phohmo bung sakhi ri ou. Saltham sal wo khe thoimo ni bahchari yag ha. Hallelujah. Saltham sal wo khe thoimo ni bahchari yag ha. Hallelujah. Akhe Pitor ni thing yo, akhe joto skangther nuhnai rao khe bodei, Pitor ni thing yo, akhe broi rao no le sasing ya, yaro wo Paul bung samo khe, Pitor ni thing yo, akhe joto bini khrouhchingnoi, akhe joto bini khrouhchingnoi rao ni thing yo nuh yag phi ha. Khrouhchingnoi bini sichu rao ni thing yo nuh yag phaiphi ha. Abo ni khe bung 500 thaoh ya khathoinai rao ni thing yo nuh yag phaiphi ha. Kethamma 500. Hing khe kebroima, brao ni bsing ni taoh wo gbangma kthang tongpai khou, himba áda le thoipai ha. Abo ni khe bung Jakob bai tre sichukra rao ni thing yo nuh yag phaiphi ha. Jakob bai sichukra rao ni thing nuh yag phaiphi ha. Akhe tang tang chaihma rao uchih pore phi nai. Paithaoh phuh wo khe joya wo achainaiha aini thing yo nuh yag phaiphi ha. Isor bini sasro kthar pormo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Paul bung nijer pho sa ha. Bung khe kautma kaham sa mi. Khristo thoi ye bahchamo ni kautma no bung sa mi. Brekhe bung sa hing khe kautma kaham bung saih mi, abo no uaingsouh ri ye choung ha, akhe abo no nrao ni thing yo abo kautma no se ang saih ou, akhe nrao pho abo no no khathoi ye rom ou, hing sa ha. Jisu Khristo Kalvari kros wo thoi ye, hakho wo phoh ye, akhe hortham saltham khe bung bahcha phimo ni kautma no se ang nrao no sakhnari ou. Abo no se nrao pho khathoi ye rom ou. Nrao areing areingma ni khathoinai ong yama ni kchaih khe rom mi ong khe, abo bai se nrao tuikhouh yagmo mai ou, hing sa ha. Jisu Khristo Kalvari kros wo thoi ye bahchamo no aini baoh panda wo se hing ye khathoimo bai khe tuikhouhmo maimo ni kau no bung saphigra ha. Probhu ni bsa ye tongna si thou. Mang khe abo no chung khe yachaoh ye la mi ba, nrao ni thing yo pho nangthaohmo hing ye no sakhnari ou. Bo no chini baoh panda khathoinai rao baoh panda nangthaohmo le. Bung thoi ye bahchamo no se chung chini kautma ni yarung le abo sei. Hallelujah, Probhu ni bsa ye tongna si thou. Abo bung thoi ye bahchamo se kroi mi sing khe chung khathoimo le areing skou hing ye boro chung nuhmai ou, bung pho no sa ou. Bung Jisu Khristo se thoi ye sasao mi kautma rao se, bung se thoi ye bahchamo kroi ong mi ha sing khe chung khathoimo le areing sei chung hing sa mi sing ha. Himba bung le boiboi no thoi ye bahcha ha. Boro Waihama Korinth bsung sung chrama no chung par pore khe chung nuh ou. Aboro wo bung samo khe, hakhor wo pho yag ha, saltham sal wo khe thoimo ni bahcha ri yag ha hing sa ou. Bung pho no sakhi ri mi se ha. Bini sichu rao rimo dei, bung pho no joya wo thainaiha, bung pho no ri mi no ha. Akhe Pitor ni thing yo nuh phai ha. Bung abo no kremen kremen khe bung pah no sa ya, Pitor ni thing chi yo bung raisa ou. Akhe bini sichu khrouhchingnoi rao ni thing yo uchih saphi ha. Khrouhchingnoi rao ni thing yo, akhe kethamma wo khe 500 rao, khrouh 500 rao ni thing yo, khathoinai khrouh 500 rao ni thing yo. Akhe tre khathoinai rao ni thing yo. nuh phaiphi ou. Akhe Jakob bai sichukra rao ni thing yo uchih nuh phaiphi ou. Akhe mungdouhma khe bung nijer ni thing yo pho nuh phaiphi ha, mtang tang chaihma wo chung nai khe chung nuh ou. Joya wo thainaiha Damaska kaing baihching yo bung Christian rao no smoih khaoh hoih ye, alumo choh choh ye bung, abo dei khe ye brouh Christian rao no Stephen no mtoi yag phuh wo soi te bung se nuhsing tongnaiha sei. Abo dei khe Christian rao no rom ye choh khaoh ye smoih khaoh ni choungnaiha sei bung. Jisu Khristo ni sutur ha so sei. Abo se Damaska kaing baihching yo bung no Isor bai khe ye phnuh splang yag mi. Phnuh splang yagmo ni dei khe bung pho Jisu Khristo no nuh ha, Probhu ni mmung bachuh ye tongnang si thou. Abo dei kheno bung pho bo no sichu kra ni bsing yo keha joya wo thainaiha hing ye bung nije no sa ha. Sichu kra ni sting yo pho bung le stehther hing ye sa ha. Abo bini uaingsouhkhlaimo bai khe se ang pho no abo no nuh ha hing ye sa mi sei, Probhu ni mmung bachuh ye tongnang si thou. Are mi Paul pho sa ha, hing khe mtang tang kholma no khe chung uchih chung ro nuhphi ha. Himba Khristo le gboima ni no sosa yag ha. Gboima ni no Jisu Khristo no le sosa yag ha. Ma mi bung no sosa ya chung khe chung kautma kaham saihmo rao le areing se chung khathoi tongmo rao pho areing se Jisu Khristo no thoi ye sosa yag ya se jodi ha sing khe chung khathoimo rao le areing sing ha. Himba gboigboi no bung no le sosa yag ha hing sa mi sing ha. Bung no le gboima ni no, thoi ni no sosa ha. Bung le thoinai rao ni bsing ni bthai thaikra se ong ha, bthai thaikra, the first fruit hing yag ou. Tini yo Jihudi rao ni festival, brao ni khanglaimo, brao ni sal ktor sal, festival brao palaomo wo, tini dei sal khe the first fruit, mainai thaikra, bthai thaikra, harvesting festival hing yagmo, abo dei khe ye thaikra brang maimung, maiba khuba ni thaikra brang yaphaihmo sal se. Abo dei khe brang yaphaihmo sal se, baumo Isor ni thing yo brang baumo sal se. Arphuh no Jisu Khristo le bung Calvary cross wo thoi ye, karbeingmo sal dei khe bung thoi ha, akhe Sabath sal ni te sal dei aichukra, sal poila ni aichukra kaukti phuaing, Sunday phuaing aichukra wo khe bung thoi ni bung bahcha ha. Abo dei kheno Paul khe bung sa ha, bung no bthai thaikra hing ye sakhnari mi sing ha, Probhu ni mmung bachuh ye tongnang si thou. Bung le thoinai rao ni bsing ni bthai thaikra. Chung joto thoi pho, bung le bthai thaikra khe se bung le bahchaphi ha, abo dei kheno chung thoinai rao, khathoi ye thoinai rao pho, bodei kheno chung le bahchaphi nai se hing ye chung no phnuh mi nung ha, Probhu ni mmung bachuh ye tongnang si thou. Bini bung thoimo ni bahcha ha, bthai thaikra, the first fruit, dei kheno bung le Isor ni mainai thoinai rao bsing ni bthai thaikra khe bung le bahchaphai ha. Hallelujah. Bung se chini buskang wo abo no bthaima khe chung no chini khathoimo ni bthai souhplung kasouh ri chung no phnuh ha. Je bung no khathoinai rao suh le kmai nai se kroi, himba jonom rangma se mai ha. Je brouh pho ang no khathoi mi khe, bung thoiphinang pho bung le uchih bahchaphi nai se hing yagmo ni kauthai souhplung ha, Probhu ni mmung bachuh ye tongnang si thou. Abo ong khe chung, bung le thoinai rao ni bsing ni bthai thaikra hingmo ni kauthai yo chung taoh le srai kheno si ha. Akhe boro wo chung Jisu bai Thoma brang malai ye salaimo ni kautma. Bung Thoma khebu boro wo Luk bsung sung 24ma, mtang, Luk, Johon bsung sung, Luk bsung sung 24ma, mtang tang 29ma no sisa nai khe gena. Bo ang sei, aini yak yakoung rao no nai ye nai di, akhe tang ye pho nai di. Mtai rao le nrao ang no nuhmo dei khe bahaing bai mkreing le kroi hing sa ha. Bini sichu rao bai bung nuh yagphai phuh wo, brao krilai mi, krima thota chálai mi sei, Luk wo chung nai khe chung nuh ou. Akhe brao krima thota chálai ha, bo bakma mtai dei, brao krilai ha, thota chálai ha, krilai ha, brao thumlai ye tong phuh wo, ar kasa nuh yag thanngphai khe ba, nang thing yo khakhoma souhphai tongphai nang si thou hing ye, ar kasa sa thanngphai ye, nuh yag thanngphai khe ba, brao krilai ha. Bo ba kma ong mi chá mtai dei hing brao choung ha. Akhe Jisu Khristo brao no sa ha, ang sei, ang, aini yak yakoung rao no nai naigra di, akhe tang ye pho nai di, hing ye sa khaoh ha. mtai rao le nrao ang no nuhmo dei khe le bahaing bai mkreing le kroi. Mtai rao le phola, Jisu Khristo thoi ye bahcha thanngmo ni bangma abo phola dei chouh ya Jisu Khristo bahchamo le hing ye sa msing ha. Jisu Khristo thoi ni bahchamo le bsaoh bai phola no bomha khe ye, thoimai naima bsaoh se thoimai yama bsaoh bai khe ye, klemai naima bsaoh se klemai yama bsaoh hing ye Paul, waihama Korinth bsung sung chrama, mtang, tang kurnoi tang chisama wo chung nai khe, 51 dei se chung nai khe, thoimai naima bsaoh se thoimai yama bsaoh, khathoinai rao mai yama ni kau no samo dei khe, arphuh wo pho Jisu Khristo thoimai naima bsaoh se thoimai yama bsaoh khe bini bsaoh bai bini ha ni mmang bahaing bai bini phola no se resurrected body, glorified body, chumari nang khe bung sorgo ni bsaoh khe slái ye ong sing ha. Probhu nung bajo ye tongnang sing tho. Bo no bung nijer sa msing ha. Mtai rao ong ha sing khe phola chouh se ong kha mu. Himba bung le phola chouh khe bahcha ya. Jisu Khristo le phola chouh khe bahcha ya, himba bini bsaoh bai phola se pal khe ye, sorgo ni bsaoh, thoimai yama bsaoh, nang phuh chung thoipai ye, thoipai ye bahcha phuh wo, nang phuh wo, brouh kthar saikhouh phuh wo khathoinai rao, thoipai thanngnai rao akhe, thoi, tao chung thang tongruhnai rao pho muhphrih sungha wo, chini bsaoh slái thanngma Paul Thessalonika khathoinai mthoh bai, akhe Korinth no bung sasaomo dei khe ye, slái thanngma ni kau no samo dei khe chini, Jisu Khristo ni bsaoh pho arphuh slái thanng mi. Hallelujah. Arphuh sorgo ni bsaoh ong thanng ha. Sorgo ni bsaoh mi ba, mtai rao dei khe chouh khe ye, phola chouh khe tangmai yama ong ya. Himba tangmaimo khe bahaing bai mkreing khe se bini thing yo tongkhaoh ou. Himba tre le klemai yama bsaoh ong ye thanngmo no bung Jisu Khristo bung sa khnari ou. Hallelujah, Probhu nung bajo ye tongnang sing tho. Abo dei khe khe abo sichu rao nai ye khathoilai phrung ha, khakchanglai ha. Himba aro ni bsing yo nuhsing yama keha tong mi klái ou. Johon bsung sung kholma tang kholpheh broima, tang kholpheh skuhma rao ni gothana no chung nai khe, chung nuhmai ou, aboro wo sichu rao khe sa khnari ha, abo dei khe Jisu Khristo brang bai khe malai phaimo no sa khnari phuh khe, Thoma khe arphuh wo kroi ni klái ou, aboro chung Bible no khasa khe nai khe chung nuh ou. Arphuh khe Thoma khe, Hi, ang le khathoimai ya khou. Aini yak bai so, abo bini mbara khilbu, kolchaomo rao, yakpha khilbumo rao, ang yak bai so, yaksoi bai so, tang soi ye mani ya khe ang khathoi ya hing bung samo ni kauthai rao chung Johon no chung nuh ou. Aboro wo bsung sung kholma ni tang kholpheh sningma no chung nai khe, yaksoi bai so ang suhsing nai ya khe, hing ye sa phuh wo khe, ar kasa Jisu Khristo phai ha Thoma ni thing yo. Bung phai ye nuh thanng phai ha arphuh wo. Brang bai khe no abo dei khe bung sa tong phuh nuh thanng phai khe, bung sa ha, bung abo dei khe no, He, nai ye naiphai di aini mbara kolchaomo rao, akhe aini yakpha khilbumo rao no tang sing ye naiphai di hing ye. Arphuh khe boiboi no bung tang ye nai ha, kholpheh chaihma wo khe, Chubagra, aini Isor, Chubagra aini Isor hing ye bung abo tang sing ye naiphai khe bung kose ye bung pho kha pherao ye Jisu Khristo no khathoiphai ha. Arphuh khe klái ye bung khlum ha. Aini Isor, aini Chubagra hing bung Thoma pho no khathoi ye yachaoh la ha. Himba Jisu Khristo khe tang tang kholpheh skuhma wo khe, Johon bsung sung kholma ni tang tang kholpheh skuhma wo khe, nuh ye khathoinai rao ni slái, nung le Thoma, nung le nuh ye se khathoi ou. Himba nuh ya ye khathoinai rao se tre hamkha hing sa ou. Nuh ya ye khathoinai rao khe sbo ong ha la taoh le. Chung nung bai ang Gentile rao, akhe Gentile gboing jati rao, Israel rao le yaphang phuh wo sa ye khnari pho no brang yachaoh ye la ya ong ha. Mang mi hakho bukcha hing sa ha, akhe hakho wo joto suh gothona ongmo rao pho brang yachaoh ya. Abo dei kheno taoh wo Jihudi rao le brang yachaoh la ya. Himba chung le nuh ya mani Jisu Khristo no ruh pho rtuh ya mani, bung se chung no rtuhkhouh ye laphai ha. Probhu nung bajo ye tongnang sing tho. Hallelujah. Jisu Khristo no chini abo gothona no, abo gothona ong ye tong phuh wo abo Mathai rao soimo, Luk rao soimo, Mark rao soimo no nuh ya rao se chung le. Himba Isor ni Phola Kthar bai khe ye, bini Phola Kthar bai khe kchoi yagmo brouh rao. Abo dei khe bo kauthai no Bible ni deing chi yo chung no chithi soi yag ha. Abo khe bo Bible se Isor ni maya ni chithi. Abo dei kheno boro soi ha, Isor purthimbi no asuh khe maya ong nang mi, Johon bsung sung tham tang tang chidouh. Bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Je bung no khathoinai suh le kmai nai se kroi ba jonom thangmo rangma se mai ha. Hing ye samo kauthai bai Jisu Khristo no le thoi ni sosa ha. Hingmo kauthai no khathoimo bai khe ye, nini thing yo, nuh yama bai nung khathoimo chung se kpal nang hing ye sa ou. Hallelujah, Probhu ni ba se tongnang si thou. Are mi chung se kpal nang rao le. Are bo se chini yo, Mathai yo chung nuh ou, bsung sung 16 tang 18ma jila chung nai ha sing khe, aboro wo Pitor loung sahka wo se aini khathoinai mthoh no ang sungsa nai hing yamo aro tong ou. Pitor loung sahka wo se aini khathoinai mthoh no ang sungsa nai. Boro wo Mathai sung sung 16ma no chung nai khe, mtang tang 18ma no sa khe, akhe ang sa ha, nung khna di, nungba Pitor hloung se ha le, are ong mi bo hloung sahka wo kai ye aini khathoinai mthoh no ang tuisa nai. Mthoi yag naima ni phaing pho abo no mchem mai nai ya. Probhu nung ba se tongnang si thou. Pitor hloung sahka wo khathoinai mthoh no sungsa ha hing sa ya. Sungsa nai, mthoi naima ni phaingmar pho abo no mchem mai nai ya. Ma mi Jisu Khristo se Kalbari hathái kros wo thoi ha, akhe bung thoi khe hakhor wo phoh ha, hor tham sa tham khe bung bahcha ha. Abo se tini yo thoi no bung mchem mi. Abo rao di chung nuhmai ou, jang bai chung sitsa uchih pherao phigra na, Genesis yarung wo, bsung sung 3ma mtang tang 7ma wo khe, broima ni brem bai chubu ni brem no kthalai yama ni ken behnai hing ye bung samo tong ou. Akhe broima ni bsa no bu bungbu hing sa ou. Broima ni bsa rao bu hing ya. Bungbu, broima ni bsa rao no sa se. Bungbu, bungbu hing ya khe keha se ha aro wo. A broima ni bsa keha, bung. Bungbu nini bkhrouh no kakhruh nai, akhe nungbu bini yakorai su nai. Boro chung doctrine no chung pore khe Jisu Khristo ni kauthai sasaomo chung nuh ou. Hallelujah, Jisu nung ba se tongnang si thou. Aboro sbo ni bkhrouh no kakhruh nai, chubu ni bkhrouh no kakhruh nai. Chubu le sbo, Lucifer. Lucifer ni bkhrouh no bung kakhruh nai. Chubu le kma pap ni, pap tuibi naiha le chubu se, abo ni bkhrouh no kakhruh nai. Abo le buktui yo kakhruh ha, Kalbari hathái yo Jisu Khristo se abo broima Mari ni deing yo achaiphai ha. Akhe Mari ni deing yo chi achaiphai khe Kalbari kros wo bung thoimo bai khe se taoh le kasouh ha. Purthimbi ni pap ni baoh panda wo dam ri ya naima samung, tuikhouhmo samung tangma le ang se tangpai ha hing ye bung praing singli chopai khe, hor tham sal tham wo khe, tini dei kau kti phuaing yo khe, Jisu Khristo kthoi no mchem ye bahcha ha. Hallelujah, Probhu nung ba se tongna si thou. Jisu Khristo le thoi ya himba kthang se. Hallelujah. Arbo se chini yo Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni deing yo no, tini yo, sal 50 bung karbeingmo sal ni ching yo, Passover ni ching yo sal 50 kaha sing khe Pentecost sal souhphai ha. Abo khe Pentecost sal wo khe sorgo ni ching yo Phola Kthar no hoihkhlai ha. Samung bsung sung 2ma jila chung nai khe chung nuh ou. Sorgo ni ching yo Phola Kthar no hoihkhlai ha. Akhe Jisu Khristo ni sichu rao ni thing yo abo Phola Kthar souhphai khe, purthimbi yo mondoli bahcha ha, Probhu nung ba se tongnang si thou. Phola Kthar souhphai khe, brao kri ya ong ye thanngphai ha, aboro ni ching se mondoli khathoinai mthoh bahcha thanngphai ha. Khathoi aphuh ni ching yo pho brang khathoi ha, himba Phola Kthar brang mai ya kho, brang kri koloi ye, khupor kaham no brang sarao ya kho. Kri koloi ye se brang ni nouh wo brang chompai ye tong ou aphuh no. Jisu Khristo nuh phai yo, akhe Jisu Khristo kau kchaih khui nang ha, thanng di, ha manang wo thanng ye, kautma kaham no sa di, joto snam yag brouh rao thing yo bo khupor kaham no sakhnari di, akhe brang no ang rimo kau rao no phrung ye sichu banao di, sichu banao di hing ye, Mpha, Bsala, Phola Kthar no baptisma ri di, akhe nang no ang phrungmo, samo kau rao no phrung ye sichu banao di hing sakhui nang ha. Abo dei khe sakhui nang pai khe, himba brao no sakhui nangmo khe, ang nang no khamsangnaima phola nang no ri nai, abo Phola Kthar nang mai ya ha le nang Jerusalem ni krungha pho nang ta baihkhouh di hing sa ha. Khe brao Jerusalem no ni krungha pho baihkhouh ya ye no brao nouh wo prarthana khe ye tongpai ha. Abo ong khe sal 50, sal 40 kaphai ha. Karbeingmo sal ching yo tuke ye sal 40 kaphai phuh wo khe, nougkha ching yo Phola Kthar hoihkhlai ha. Ang khe abo Phola Kthar no brang mai ha, akhe Phola Kthar no brang mai khe brang kri ya ye khakhom ma mai ha, khe khakchang ha, khe brang khakraoh khe Isor ni kau no sa rao ha. Abo ni ching yo kautma kaham sa yagmo no mainai rao khe chung ongphai ha. Hallelujah, Probhu ni baje tongnang si thou. Chung se Isor ni mondoli, Isor ni khathoinai mthoh le chung se ha. Are mi je bung no khathoinai suh le kmai yama se kroi, ma mi sing khe, mthoinaima ni phaingmar pho mchemai nai ya. Akhe ro tre tola chung pore ha sing khe, nrao ni yak wo no sorgo ni chabi pho ang yaphaih ha. Nrao purthimbi yo nang breh ti ha sing khe sorgo pho no breh nai, nang khusa ha sing khe sorgo pho no khusa nai hing samo rao suhphai ha. Chini yak wo abo khupor kaham le chini yak wo se tang ha. Paul ni yak wo no abo khupor kaham suhphai thanng mi. Paul pho Pentecost sal ni yakgu wo achai tang naiha se. Abo bai ye Paul ni thing pho abo chabi tong thanng mi. Paul pho no bo kautma kaham ni khe lachi ya. Akhe bo Jisu Khristo kros wo thoi ye bahchamo no sakhi bung pho ri mi. Bung le thoi ha himba bahcha ha hing sam sing ha. Hallelujah. Nung bai ang pho Calvary kros wo Jisu thoimo no sakhi ri ya nai baoh panda chung pho, nung bai ang pho taoh wo mondoli ni khathoinai mthoh ong sing sing ha. Nung khathoimo, khathoi chingmo je chini mmung le rangma boi yo mung ka ha, akhe khathoinai mthoh ni member se chung le ong ha. Are mi Jisu Khristo thoi ye bahchamo no sakhi ri ya nai baoh panda wo nung bai ang no pho tini yo mthang ye tini se. Isor purthimbi no asuh khe maya ong mi, bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Je khathoinai suh le kmai ya nai se kroi ba jonom thangmo rangma se mai ha hing ye kautma kaham Johon deing yo samo no nung bai ang pho saihkhouh nai baoh panda wo, tini yo jo wo pho joya wo pho jor khor khe tang nai baoh panda wo, Timothi no Paul sa dei, Timothi, nung kautma kaham no saih di, jo wo pho joya wo pho. Sa di, kautma kaham no saih di, jor khor khe tang di. Taoh wo se abo samung no chung sakhouh anma le. Are mi Jisu Khristo le kthoi ni bahcha ha. Are mi bung ba thoi ye bahchamo ni kautma kaham no phai di chung pho salai na. Joto brouh rao pho bung thoi ye bahchamo no khathoinai suh le jonom thangmo rangma se mai nai. Hallelujah. Tre le bung le kma mai ya. Are mi nung Jisu Khristo no khathoi ya khong mi khe tini yo khathoi ye yachaoh la phai di, bung le thoi ha, akhe hakhor wo hortham saltham phoh ha. Hortham saltham wo khe bung saltham wo khe aichukra Sunday, kaukti phuaing wo khe, Robibar phuaing wo khe bung le sorgo ni Isor, phaingmar Isor, Jehova Isor kthang ha le, boiboi no thoi ni bahcha ha. Hallelujah. Abo ni dei khe no chung pho tuikhouhmo mai mai ha. Are mi phai di, bo khupor kaham no panda chung le thanng ye tong ou. Nung yachaoh ma, yachaoh ya khong khe taoh wo yachaoh di. Nung yachaoh ma khe prathona bai nung khe ye yachaoh di. Apa Isor, ang tini yo no nini kautma kaham no ang khna ha. Bo no ang khunju bai khnamo mothaoh ya, Apa, ang khaphang bai khathoi ou. Khe nung no aini baoh panda wo Isor ni bsala purthimbi yo hoihkhlai naiha le nung no, akhe nung no no Calvary cross aini baoh panda wo mthoi yag ou. Nung thoi thing yo se aini pap le thoi sing ha. Aini pap ni dosa le nung se horpai ha. Nung thung thing se aini pap le thoi sing ha. Nung bahchamo bai khe se ang le tuikhouhmo mai ha. Nung ye thoi ye bahchamo le aini baoh panda se. Probhu, ang pho khathoi ye nini thing phai ou. Aini joto hamyama no ang bera ye nini thing phai ha. Probhu, aini hamya chaya joto no nung khoma khe ja di. Aini khaphang nung raja cháphai di. Nung no no tini ching yo raja bai tuikhouhnaiha hing ye ang khathoi ye yachaoh la ha. Jisu ni mmung bai saing ou, amen. Nini prathona khe khe, nini mmung rangma boi yo kanai, akhe tini yo no Phola Kthar bai nung no mor sunai, akhe nung pho Isor ni mondoli ni member, khathoinai mthoh ni member, thui para pho phaingpai si yama, nung pho Isor ni phaingmar nung pho mai nai, akhe chung pho no thuipai ye nang pho Jisu Khristo thoi to khathoi ye thoi mi khe bo nung no nang pho rapture brouh kthar saikhouh pho nung no khosa ye, hakhor khosa ye nung no tuinang nai, thoimai ni mamsaoh se thoimai ya mamsaoh khe mai nai, akhe nung thoi ya mani, Jisu Khristo nung no laphai mi khe bo Bible sari khuha suaomo phuh wo no nung pho Jisu Khristo chung joto thoinai rao bai, thoisaonai rao bai, akhe kthang tongruhnai rao joto thanng ha khe chung chuha wo thanngsa nai sei. Probhu nung bajoi tong si thou, Isor bini kauthai asa ni samo chini joto saka asirbad khe nai thou. Amen.